Ma pärast panen announcement'i, et Lewis on benched, don't worry. Mine Lewis. Come on, this is fun. Eks siis jah, taktika paigas, Lewis on kahuri kuulis või kahuri liha. Võid lasta palju tahad. Tegu peite lähes kasu pole. Point. Tui seal on mine. Nad on ammu pees, miks sa läderit näidid?